Mada me a ungil sils el mo er a rokui el chad el orrenges a tia el radio er chelechang e omes er ngii er a YouTube me a Facebook, chelecha el sils e ng kede kuk mechar sel taem el kuk bo domes a ikel meklou a ultutelel el tekoi el kuk ngar er ngii a dilubech er a beluad er aika tia el merekong el ta el Sunday, e kuk bo omes a ikel uldesual el tekoi el tiang a melisiich er sel llemelted me a klisiched el kired el mo medengei el uase ngera ngar er ngii er tia el beluad. E kired el ngar er ngii a llemelted el otobed a uldesued, me a rechad er a chais el news el ua ikemam er chelechang a ngar er ngii a klisicham el osiik aika el tekoi, e mei el mei e otobed el mo er a rechad er a beluu. Le tia kid sel kot el ollemelel a democracy me a lechub e ng mimokl el government. Sel llemeltem el mo medengei el uase ngera ngar er ngii er a beluam me a government er kau, e otobed a uldesuem. Tia kid a, tia el sengkio, a ta er tia kid el llemelted. Me a le uaisei a beluad a kekerei el beluu, e ng di domes er ngii e Salvador e ng betok a meklou el tekoi el duubech er tia el beluu. E se a ngar er a mong e Salvador e ke medengei el sasaod me kekerei, e ng dimlak dodengei el uase ngera ngar er ngii er tia el beluu. Le beluad a dimlak el mimokl el government a ngar er ngii, e dimlak a llemelted el ua tiang el mla mo er ngii. Me ng sel domes aika el meklou el tekoi el dilubech er a beluad e kede medengei el uase ng ngar er ngii sel kot el klou el tekoi el ngar er ngii er a beluu er a beluulechad me a beluu er a Belau, tia el tekoi er a tia el secher, tia el coronavirus. Me ng telkib el klou a omesodel me kede mo mesaod er ngii, e ng di tiang a mekngit el tekoi, e meringel el tekoi. Me ng uaisei me ng ngar er ngii me kede kora, kid a ua dengar er a eungel a cloud me a lechub e dengar er a eungel a eabed er chelechang er tia kid el tekoi, le ng dirkak lemei er kid, kede meruul a bong. Ng di domes e ng kmal mechas a rengud le ng kuk ngar er ngii a ta er a kmal klou el tekoi el ongasireng el mla duubech el dirkak el duubech er a klengar er kid el mei er chelechang. Sel beluu er a Ngcheangel el mlo ousbech a sils el omekad a dengki er ngii el dart el basent, solar system. Tia kid a locha kmal klou a ultutelel, kumdasu e ng sebeched el kmal mo ngosukid er a ta el tekoi er a dengki er a beluad er a Belau el rokir. Me aika el mekekerei el iungs el ua a Ngcheangel er chelechang el mla mechelii, e ng ngar er ngii a Techobei me a Sonsorol me a Ngeaur me a Beliliou, e chelechang e medengei el uase a Beliliou a ta er a ngar er ngii a solar system er ngii el olengeseu er a dengki er ngii, e ng di dirkak el bo el dart el basent el ua Ngcheangel, e I'm sure chelechang el bla lebo er ngii tia kid e ng locha sebechel di matter of a months, e ng sebechel a Beliliou el mo omuiu el mo er ngii a, me a ua Ngeaur a sebechel el mo er ngii. E le Ngirmang el bla bo er ngii tia kid el renewable energy er a beluu er a Ngcheangel. Locha sebechiu el mo oldubech er sel uldasu er a renewable energy el loruul er ngii a PPUC, me a lechub e kom lmuut el mo mekoad er ngii? Ng diak, aki locha, kemam el bai locha mo mekoad er ngii le ng diak el ngerang. Ng merael er a milkolk el me soiseb, me ng kired el stop er ngii le ng kirel mo mechelins. El ua tia el dengar er ngii el uase a kabelment er kid a kirel mechelins a loruul a tekoi, me ng kirel mo mechelins e mkedmokl el mo ungil. Le kuchais er kau, ng mekerael e sebechel el bid er ngii er a ongeua el buil el mo er a ongeai el buil. E nine times el change a bid. E diak lotebedii a subed el uase ng techa a mla mo nguu a bid. E orrekedii el mo ongeteruich me a ongeru el buil. E otebedii el uase ng di klou e a teblong a mla mo dibus, e diak domes e ngera uchul, e merekong e a chimo er ngii, sel kombalii er a France, el di chilitii er a 2018. E mla soiseb er a chelsel ngii me a teblong el kombalii a Huriping, me a chimo el kombalii er a Greece. Aike el beluu el diak a klemedengei er tir a tekoi er a solar system. A kombalii er a Merikel a mla mochoit, a kombalii er a Belau a mla mochoit, me a kombalii er a Taiwan a mla mochoit. E kmo ng tilobed a kombalii er a Engie el kmal mo ungil sel bid er chelechang. E le sei kid a locha mo tuobed, a locha mo mengai. Sei kid a locha mo mengai, di ngii el mo molt el uase tiang milk er a mengai, ng ulek a ngera e mengai. Le sel otobedii sel proposal er tir er a 2018, e sei kid sel kot el mle er bab a cheral a dengki er ngii, e oba lokedei el rak, e kid a mo blals er ngii, Me a klou el amount. Me ng sei kid el a kired el mengiil er ngii el uase, e ng milkerang e ngii me a kombalii er a France a mo teloi er a kombalii er a Huriping, me a kombalii er a Greece. Ke medengei el uase a kombalii er a France a mengai. Tirke el ngar er a PPUC kirir el mo merek. A lsekum te omart er tia el me a klou el ungil klungiaol el mer kid, e diak lochotii el mer kid e ng kirir el mo merek el ngar er a deluchang. E lak a mo morrenges er tiang. Ng kora kionim el ngar er tia el chais el uase ng ngar er ngii a proposal er a Siabal, e rirellii el cost a 40 million, e rullii a seng er a Belau el rokir el uldimukl er a solar system. E a JICA a ngiluu el meskid, e kede oba el mechai er a rak, e diak derellii, e merekong a melai er a proposal de harau er ngii. E ki uase a bo rullii sei kid, e te mo meskid a grant el rullii, me ng diak bo de harau er ngii. Ak milengedecheduch er a chad el ulebengkel a chad er a Ibuk el Kionil, el mengedecheduch el kirel sei kid el deal er a government er a beluu er a Siabal. Kele el bai el sebeched el lmuut el okisii e dokodir tia el merael a bid er ngii. Ng kora kmal mellomes. Ng kora kmal mellomes, tia kid el tekoi a mellomes, le ng diak bo de harau er ngii, e a Siabal a kmal sechelid, e a beluu er a Siabal a se mong, ng meduch er a tekoi er a dengki me a technology. Ngike el chad el kulengedecheduch er ngii el obengkek a Kioni a mei er a klukuk el ngar er a Siabal. Ia. Bereng me a lmei, e kturing bo el guest er kau. Bo el guest er kau. Okay. Kmal ungil, renewable energy, kmal ungil. Oh, me a kede kuk mo er a ta er a chais el kuk dirrek el ongasireng el chais. E kmal, tia kid, e le kemiu el kuk mekekerei el chad a orrenges er tiang, le ng beches. Ng high chief me a lechub e ng bdelul a beluu er a Sonsorol, e mla mengilt el mo governor. Me a sel renguk el chelecha el lsekum a ngkang a oi, ng ochellek er a Nurap, Nicholas Aquino. Ngka high chief me ng kirel ng uai a Ibedul. O, er a kuk beluu er a Sonsorol. E remurt el mo governor e mengilt. Me ng kmo uase ng eru el tekoi. Either tia el chief a diak a ultutelel, ngka omdasu e ng diak a ultutelel, ng bai mo er a governor el ngar er a bab el deruchall. Me a lechub e ng locha kuk di a rechad er a beluu a di uase bong e. Me ng, e le me ng, e a le Ngirmang, a rechad er a beluu a mla mo diak loumerang er tirka el lolilt er tir el okiu a sengkio. Te kmo a le dung ngka el chief er kid, tirka kid a meruul a mera el tekoi. Ng kede kuk omes er ngii el uaisei kid. Ng di chelechang ke sel lemengilt, chelechang a issue a se chelechang a mengilt, ng mo chief e governor, a lechub e ng choitii a klchief e mo governor, ko a le ng diak el sebechel, ngka, chelechang ngka member er a Council of Chiefs, el ngar er a obis er a president. Ng di diak a klisichel el meruul a llach. Uaisei. Sei kid a klekakerous er tir. Me ng ngar er ngii a constitution a mesa a llemeltel el sebechel elected e ngar er a deruchall. O, ng diak, ka bo momtaob a beluu er a Sonsorol te di osisiu el chad a remurt er a bek el taem. Ng ketengel a chief el mo remurt e win mo governor. Bai kired el kmal appreciate. Ata, ngke kid a choice. Ng di kau ke mla declare el uase ng sebechel chief e, member er a Council of Chief e, e governor osisiu el taem. Ng sebechel. Diak kmal uldesuel. Tia kid a uldesuel. Ng sebechel me a lechub e ng kuk nguu el mesa ta er a chad me ng acting er ngii, e ngii a serve le tia diak el everlasting el deruchall. Ko okiu a sengkio me ng sebechek el bla bo ngar tia el position el 4 years el serve er tirkang. E ak nguu tia el mesa ngka el ochellek me ng oungerachel er ngii. Ng se ng diak tia kid a lorael bo loia ngii el uai ngike el chief er a Techobei, a Heimong. El se er a bo lmuut el mo delegate, e ng mlo diak el Heimong e. Ia, a kid a ngar er a democracy. Tirke kuk di doureng el uase a rurot er tir el kuk bo el kau mondai. O, ng di kele kuk bo el, kid, kele kuk sal mal, kuk bo el uchul a mondai el a delongelir me a lechub e ng kid a rod er a ngar er a national government e mengilt el mo er a Olbiil, Oreor, Olbiil, e ng di kau kuk ultebedii a news e sel municipality el diak a rechad er ngii a mla er ngii a mo mengilt el omtechei er ngii. O, isei, fanna. Diak mera. Ng ongasireng, aika ikel di ongasireng el tekoi el mla. Aika kid el ko sia kirir el mo omes er tia el uchetemel a llach e change er ngii. Me ng diak domes er a telemall e debecherei el chimo el beluu. Le ng diak lungil el uaisei. Uaisei. Tia diak a rechad er ngii, kid a continue el omekedong er a governor me a legislator. E le ng ngar er ngii a teru er tirke el remurt el mo legislators, el ngilasech el tai. 40-40, a ngklir a Pedro. Tirka el brothers a lechub e te cousins. Me chelecha sel uaisei e ng kuk mekerang er chelechang. Kede mo oltobed a diall el harau a, kede medengei el tela el mo mla sengkio tirke el teuang te teim el ngar er sel beluu. Ng diak, sei kid a lolia internet er sel beluu, mo sebechel el online voting. Ng diak, me sei kid el sel chimo er a klou el ultutelel el tekoi, sel tekoi er a redil. El mla er ngii el medengei el uasei se er a eai el kebesengil a buil er a beluulechad el rokir, e ng ileakl el sils er a redil. Me ng mla er ngii a kuk cheldecheduch me a tekoi el kirel a redil, se a kot el ureor, ongeru el ureor. Ka bo, Irene, ka kuk mesoidii sel tekoi er a redil el uasei ng. Hale di honest el uasei ngak a kora mlo surprise, a kora mlo mechas a renguk el uasei ngak a dimlak a invitation el mer ngak me a Humiko Kingshoe me tirke el kora kmal entrepreneurs el ngar er a Belau el redil, el kuk diak el ngar er a government. Engdi ak di mlong me ak kora observe er sel kuk last day, a kumdasu e ng kmal mle ungil a urerir. O, e te kmal a redil er a Belau a ngar er ngii sel teletelel sel bo ldak e ng kora diak el sal kmal waste a time el ua a resechal. Te kmal blak a rengrir el kuk smad a ikel ngerechelir el kirir el besaod. Me ng di dimlak part er ngii, me ng kmal diak kudengei el uasei ng kuk ngera telbilir el kirel a siobai. Sei kid a kuk kora telkib el disappointed el ng soak a siobai er a Belau el bo lemesisiich. Ng di ngera me a ngera ikel tekoi el ulsaod? E te milsaod a ikal ngar er ngii er a Belau el sebechir a redil el cheldecheduch, e kaingeseu me a. Ng di ngak a mlo kmal kora di mle ta el sikang el ka observe, me a sel kuk osengek er ngii e Ngirmang a uase, kmal ungil me ng dirk merael tia el kora kadidengmes el uase, o ngka techa el mechas, me ngka techa el mechas. E ak di, e le ak dirrek el melengmes er a remeklou el mechas. Ng di kora oureng el uase a next el bo lsebechir el involve er a rebetok el mekekerei el chad. E kid a blechoel se kede me 15 minutes, se kede merael el outkei, oureng a sulir a rengar er bab el chad el merreder er a Belau me a beluu me a ikal kmal ungil me a rechad el bo loruul a speech me te merael sel first el 15 minutes, e a Thomas a ngklir tirka el kmal ngar er bab el chad me a remechas me a rengerang. Ng di ngar er ngii kid el hutsu el chad el kuk a remekekerei el chad me a rengalek el dirrek el kmal kumdasu e te meklou a ultutelir el uase tirka a chad er Belau me ng ngera sebechir el rullii, kede mekerang e sebeched el kuk ngosuterir el diak di dedu tengelekir a rengar er bab el blai, a lechub e te merael el blai, me bo lsebechir el kuk involve el mekerang el betik a opportunities er tia el Belau el oubusiness. Me ng, to tell you the truth, e ng locha kired el kuk mong e mo invite er a ngike el Backlight Mengiil el mei, me ngii a bai kmal smodii tia el International Women's Day. E ngak a se ak ngar er a Merikel already ak mla member er a International Women's, el melai a rak, el dirrek el mle entrepreneur er a Merikel. Ng di se er a kmei er a Belau ng kolta, tia kolta el kisa me ng ak kmal ungil a renguk el uase ng mla mo er ngii er a Belau, ng mla mo sebechir a remechas er a Belau el part er ngii. Ng di ngke kid a kumdasu e ng kmal ungil kuk te invite er ngii me bo lsodii el ng. Ng diak a redil a organize er ngii me ng kmal meduch el. A redil e Salvador a dodengei el uase te kot el meklou a ultutelir el chad er a klengar er a ngii di el chad. Le tomechell. Me ng kuk ikel, sel kim kekerei ki mo er a lemei, ki medengei el uase a kot el klou a ultutelel el redil el chad er a klengar er kau a delam. Ongeriung a ochedam. Ongedei a okdemelem. Ongeuang a demam. Me a kumes, tirka el chedam e te ngar er a kemik er kid e ulos, tirka sebechir el kuk di mo el take off. Me a lechub e te mo, me a lechub e te mo dik er a blai me ng, a se kid a uchul me ng diak el sal klou a ultutelel el mo er a ngalek el uaia a redil me a. Ngirmang, se domes sel, ng di bla redil e ng dirrek el kora mo sebechir a ikel policy el loruul tia el administration. El try el osiik a rolel el melisiich er a redil me a youth el omekdubech a rolel a siobai. Ng di ng kired el omes el kmo aika el agency er a government te mla kora conduct a survey el omes er tirke el ngar er a beluu el meringel oureor el trying to survive. Tirke kid a make things happen el mo er a klengar er a betok el chad er a Belau. E tirke kid a mera el entrepreneurs er tia el Belau. Tirke a make sure e ng ngar er ngii a makit er tir a bek el sils, el bek bedengel. Ng di ng blechoel el kora menga osenged er tir e omes er tirke el ngar er a government, el ngar er a bab el chad el outitle. Tirke kid a bai kired el ngosuterir el kmal ta te ngar er ngii a reding er a blirir el meras me a bilir a rengelekir. E sebechir el expand er sei kid el omeras el mo sebechir el olterau a bilir, olterau a bail. Me ng diak di dultuil tirka el chad er a ngodech el beluu me a mei er a beluad, me te meras e mengiim, di kid a bek el sils el di dorael el mo. Ng diak, sei kid el mera el, tiang a mera el uldesuel el tekoi el ng tiang a beches. Ng dimlak a business er a irechar. Kid a mle redefine, mle bleketakl a ureor el uasei, ngera ngerechelii a chedil, ngera ngerechelii a chedam, ngera ngerechelii a rengalek. Engdi ng mla mo ngodech, ng mla change tia el beluulechad. Me ng meral a kired el omes er a kuk ua ngerechelir a redil el uasei ng kuk ua ngera er chelechang el, me ng tilechai kid el, kumdasu melekoi er ngii a Irene, sel entrepreneurship me a lechub e ng business. Something el ng oumesingd a resechal a di ngar er a business. Ng di kede omes a ikel kuk business, betok el business a ngar er ngii a redil el ngar er a background el orrurt. Ia, ta, ng obo er a Penthouse, Nancy ngii a orrurt, ngii a entrepreneur. Ua Penthouse, a debo er ngii Tina, ulemuchel er ngii a orrurt er ngii, a debo er a ua Surangel, ngike el bechil a Surangel ngii a. Sei kid. Me a debo er a Rudimch family, me ng uaisei ngike el bechil a Isidoro, kumes er ngii, a kmo uasei, o, tia kid a successful. Original. Ng meral uldesuel er chelechang el mo ileakl el kuk el ta er a rolel a ureor el kirel a, uai, a kabelment el mo omes er ngii el uasei a lsekum ng ngar er ngii a obis er a kabelment el kirel a business, me a promote a business me a rua loan me aika, e ng ngar er ngii a kuk ileakl el mo er a olengeseu er a redil el omuchel er a business me aikang. Ng di ngak a telkib ngar er ngii a problem er ngak er tia, kumes er a redil e te kmal di mera el mo mesisiich. Already te di start e mesisiich, e a kumes e ng mla double a klisichir. Ng di kid a lorael er kid er a chelsel a blai me a kebliil me a telungalek, te mla mo tuobed el mei er rikl, e chelechang e orrurt a tekoi er aika el tia el women's conference, me aika el tekoi er a redil dimlak er a irechar. E ke locha medengei el rang el uasei a redil, se lsekum ke mla dui, e ng di ngii er a chelsel a blai. Ng di ngar er a chelsel a kau el dui, e ngike el kirem el di mo lenguu el mo omeklir a ta ungil oil. Ng diak el bo er a buai, le ng diak el tekoi er a buai. Ngirmang, bai kemiu a rubak, a locha bai mla ngodechii tiang. Le tirka el redil a dulusbech er tir el melai a beluu, e melai a udoud. O, tirka, e lluut a mekemad. Tirka, ng uaisei. Ng di kom kuk omes er ngii el kuk ngodech, ng di tirka kid er a loba tia el beluu el mei er chelechang. Ng di a ke merekong e sel kulekoi er tirka el kuk mechas er kemam me a kos. Ngike el klderolek a se, kau ngera me ke mo meeting er a mesil Belau. Ngera kangkei, ka diak mosaod a tekoi er a buai. Ka di sel mei er a kebliil e ke merreder er kid, e mengeded er kid, e a lsekum ak mo metitur me ak mo mekngit, e kukubi er ngak. Ng di kuk diak bo mo, ka se ak dengchokl a kumes er kau ngar er a TV el tuobed el teloi er a rua Bilung, me kau ke mekerang e ngar er a. Me ldu el uasei, kom mla chemoit a ureriu, a rubak, me a uchul a ki meruul, me ak mla, a le di tir a kid a. Ng diak, ng ongasireng le ng kmal ungil tekoi, le ng ak kmal, ak dirrek el kuk, ak admire a baklai el kuk el kmal active er ngii, me a ua Kathy, er ngii, kumes di ta a chimo el blai er a. Me ng kmal active, e minister me ng ungil. Me ng dirrek el ngar er ngii a rolel el mo er a iltet, me ng ungil a kumes er ngii a kmo se ungil el melisiich er a redil. Ngak a, Ngirmang, e kid a diak dorokil di mo chad er a siobai. Te kuk di de start a delongeled a sebechir el chad er a siobai. A ldu me ng mla open a techall el mo er a rechad el melai a loan el meruul a siobai, e diak debetik er tir, le te di mekesai el chad er a siobai. Ia, chad er a siobai, tia el entrepreneurship a diak el beot el tekoi, ng bai kuk meringel er a omechad er a government el. Uaisei. Le ng diak mguarantee paycheck er kau er a bek el buil me a bek el eru el Sunday. Me ng kede mera el chemat er a lsechal me a redil el tir a kuk decide el mo, decide el mo entrepreneurs e ousiobai er a Belau. Alii, ak lomekngit el dimlak hal bai kbeskau a techall e Ngiraklou me bai msiokai er kau. Me ka er a msiokai er kau me sel soiseb er tia el du e. Oi, e kom kuk di dengchokl er tia, kuk di lukai me ak halal. E re bo msiseb tia klou a ultutelel a omsiseb er ngii. Oi, a ta ko Hosia me a ta Yuda, ng ngeasek me ng kmal klou a ultutelel a omngar tia el du. Kmal ungil tutau el mei, kemiu el teru, sulang el mlei. Thank you for having me. Me ng ka mo otau, ka mo lidich er kau. Kede kedeb el kede medengei el kmo di, oi. Me a ungil sils e Ngirmang, me mesulang e, ungil sils el ko er a co-host, Irene, me a Olek er a Kobi, me a Mister Telams, me a staff er tia el blai, me a ungil sils e. A uchei er a bo kulidich er ngak e Ngirmang e ng kired el melisiich a mesisiich el siukang er kid, me bo kulturk e ko odars a sus el mo er a rokui er tia el beluu me a remelechesil tia el beluu. Ak kmal odersii a sus el mo er a Ibedul me a Reklai me a rubekul Belau, Bilung me a Ebil Reklai me a remelechesil Belau, a President er kid a Tommy Remengesau, me a Vice President a Oilouch me a rebek el ministers, President a Senate, me a Hokkons Baules, me a Delegate Speaker a Sabino Anastacio, a rebek el senators me a rebek el delegates, ngar er a Olbiil er a Kelulau. A governors me a speakers me a legislators er ngka el 16 states. Me a rokui el chad el tir a mlo sebechir el kuk me orrenges er tia el uldesual. E ngak a Ngirakllou Usin Termeteet. Tia el Ngirakllou ng dui er rang? Tia el Ngirakllou a ngklek, ngak a birth certificate er ngak, ngklek er a demak. E kemiu el kora kmal mo klou, tia el ngklem a uchul? Diak, a kumdasu e ng ngar er a genes er a family er ngak el meklou el ua, le a delak me te dirrek el kmal meklou, me a delak me ngike el statue er a Ngirngemelas el ngar er a beluu er a Ngiwal a mekad er a bedengel me ngak a dirrek el rasech. Oi, ia. Ngike el ancestor. Alii, mo kede ngar tiang a sadau mo claim el dirrek el ancestor er ngii el ngar er ngii el mo er a Ngiwal. Oi. Okay, ng diak, mesulang er chelechang, e ka debo e Kobi kum. All right. Good morning. Like you said, my name is Kobi Moses. The first thing I want to say, since it's my first time on the radio and it's live, just want to say hi, Mom. Sayuri Marumoto, and hi, Papa, from, this is your son talking. But I'm brave enough to say that I'll represent the youth today, along with, aside the PCC Board of Trustees and its students. Yes. Wow. Thank you. Like all, most young Palauans, I guess, Kobi speaks English because he admit honestly that he's weak in Palauan, so he rather speak English so he can articulate more. So, and it's okay. Ngirmang a dirrek el chad er a Ngiwal, dirrek el mo mesterir el mo klou a bedengel. Mo sengkio. Mo sengkio. E a ki mo ngosukau el metekoi er a Belau. Yes, thank you. Okay, so let's go to the most important subject today, and that's the youth. We know Salvador just announced that there's a second day of youth conference today, and then also the youth day falls on Sunday, so Monday is gonna be holiday, and we're celebrating it. So, Kobi, I mean, what's your expectation or what's your vision of what youth should be? Should. Should be. When you say youth, what is youth? What's the, like, the role of youth in this society? And that's why are we celebrating youth? Youth Day. Sel ker el mo er a Kobi e uase, Ngirmang a oker el uase, te liltekoi er a Belau me kuk el rrenges a rechad er a Belau el uase ngera el kau el kekerei el chad, ngera sel kora omomdasu e ng kuk urerir me a lechub e ng osengir a rechad el kekerei el chad el kirel a beluu er a Belau. Oh, okay, that's pretty easy. So the youth in Palau, I believe that we play a very crucial role in our society, especially when it comes to these kind of things, especially 2020 election. I believe that we as the youth, we're the future for this country, this society, and this island. And what our job is, is to learn from you guys, and I thank you for having me here and learning from you guys. But our job is to learn from our mentors or our previous ancestors and situations, and learn how to progress forward with that, with what we've learned. So that's my take on what to do as a youth. Yeah. Se ko toidi, a lechub e ng. Kabo, kabo, mo. Oh, yeah. Tia el kora ngii a Kobi e uase ngka a ngalek er a PCC, dirrek el ngii a student trustee er a PCC, me ng kora lomtechei er a remekekerei el chad el ng uase a urerir a remekekerei el chad er chelecha el taem a kmal klou a ultutelel e ng tir a oba Belau el mo er medad el taem. Me ng klou a ultutelel a kuk el bo losuub el uase ngera a remeklou el chad ngera te meruul er ngii, me a ngera mla meruul, el bo lodengei me bo lemeduch el uase ng mekerang el oba el mo er mederir el taem. So, can you tell us, like, what are the challenges that youth face today? Good question. As you've heard previously, I'm gonna mention the presidential debate now. Surangel mentioned that 8,000 people are outside of Palau, and the majority of them are youth or entering adulthood. So the challenges we face today is that I believe, and I'm brave enough to say, is that there's not a lot of opportunities for us here. That's why you'd expect to see a lot of us leave Palau in the near future. And so what we're looking for, or what we're trying to see in this year's election and throughout in the future, is that what can the government do or Palau can do to keep the youth in Palau and sustain its country? Kom rirengesii sei? Oh, and what are they? What can be done by the government, the leadership, or Palau do to, you know, Oh, I see. keep the youth here? One good way is to promote education and to promote them to come back and give them, you know, job opportunities with reasonable pay. And honestly, a lot of people are not happy with the current minimum wage, so you'd expect a lot of people to leave and not come back in the near future. But eventually, everyone will come back, hoping for a new change. So what do you think should be the minimum wage? I can't say anything 'cause I don't have enough information, but I believe it could be a little higher than 3.50 or 3.75. Yeah, at least to An amount has been mentioned, like $5. Yeah, at least up to the private sector, $5 to $6. I think the president promote like 7.50 in so many years. Yeah. It's in progress, you know. No, it's a serious issue because, I mean, we have to give your ideas because you're the ones, this is a big concern for you. Like, it's not for us or for Ngiraklo. It's irrelevant for us. But I think for you, so, I mean, we have to come put our grips on some amount. So, I mean, it's something that should be discussed, like, okay, so it's 3.50 now. And then, so you go from 3.50 to $4 or $5 and then progress every year to, you know, so we need to have some ideas because I'm sure these fellows who are running for public office would like to, you know, That's what we want to see as youth, is progression. Progression. And we don't see that currently when it comes to our government. But Ngiraklo, you know, as you know, this argument about this amount, you know, like some people think there should not be any minimum wage. Like there's some countries that are very progressive and rich with no minimum wage. Because they say minimum wage are for the lowest. Laborers. Or, but if the country has a good economy so that the wage can be increased, there will be no need, because the market itself adjusts to higher minimum for everybody. What do you think? Yeah. Yeah, and also if we do promote a higher economy and education, it will reduce poverty and crime rates in Palau. 'Cause when you speak about crime rates in Palau, the only reason why is 'cause it's the drive for a better, seeking better solutions. But it's not, the intent is not moral, but, you know, you get something out of it other than having a dead-end job. Okay. You've been in the government, you know. Some government, especially Europe, Australia, some very progressive government in the world, provide certain amount of money to the have-nots, those who are, okay, who don't have job, who cannot find job. So, for example, like some government, that if you don't have a job, if you're looking for a job, you're entitled to certain survival amount to pay. You register with the government, they'll help you to find you a job. But in the meantime, you get, like, so many a month. Like a Swiss fellow, young fellow was here last week and last month, and I met him, and then he says, like, he gets, when he was unemployed, he's a carpenter, he was making, like, over 1,800 a month. The government pay him. But they require him to work. I mean, and they're looking for a job for him. So that's the kind of thing. Minimum wage apply only to those working. Yeah. But what about those who don't work? For some reason, who don't work? What minimum wage does any, nothing for them. Well, if you don't mind me saying something about that, kede dirk milsaod a entrepreneurship. a tekoi er a siobai. E lak ngka el kekerei el chad a kmal, a concerns er a remekekerei el chad er chelechang, a merrenges a remeklou el chad er Belau. Te meringel er tir a metik a urerir. Le me ng diak a kmal opportunity er a ureor. E a kuk lolekoi er ngii a Ngirmang a uase ng ngar er ngii a beluu el diak lou minimum wage. E ng di ng kuk ngar er ngii a incentive er a education me a kabelment el uase a lsekum ng soam el carpenter, ng soam el ngerang, ke daiksang, ke oudaikesang a lechub e ke meruul a bilas ngerang, e te ngosukau el suebii el mo er ngii a skulem, e losisebau er a ureor. Me ng diak el sel amount er a minimum wage el uase ng 3.50 er a hour a lechub e ng telang. Ng omuchel sel ngar er a rengul a chad el ngii a mesuub el soal el mo metik el uase ng ngera a techall Dios a msa el lemeduch el meruul. E ng di kom dirrek el ngka, sel lolekoi er ngii ngka dirrek el kmal mera el tekoi. Kid er chelechang a kot el klou el employer er kid a kabelment. Me ng uchul me a rengalek a kora omes el uase a kabelment ng mekerang e mesterir a opportunity. Ka me mekulululuuch el uase sel lebo el ngar er bab a economy le a rechad er a siobai er a beluad a mo mesisiich el ousiobai me a udoud a di ngar er a chelsel a Belau, e ngii a automatically ng mo er ngii a opportunity er a remekekerei el chad. Le ng sebechem el kau el mekekerei el chad a kuk mo melengodech er a tuang er a private sector el uase ngak a ousbech a ureor, here's my resume. I need a job. Ak graduate er a PCC. Ng diak di el government a offer a opportunities. Me lak a kuk er a Ngiraklou. Ka kohosia. E mla ngar er a government, e kohosia el mo er a government. E mla rongesii ngka el ngeasek el uase ng kirel a minimum wage. E a sengkio di kesai el buil e ng mo er ngii. Ngera uldesuem er a uase ng kirel tela minimum wage, e ngera uchul, ng progressive a lechub e ng di mo telang e stop er se kid, kam sodid. Isei Ngirmang, a youth a kmal kired el mo kemanget el osenged el mo er tir. E osisiu el taem e tia kid el tudesuall, e dirrek el kired el mo oba klou el kausisechakl er a delongeled a remeklou el chad me a el olengeseu er a youth er kid er a teletael er a klengar er a lorael el mei e te mo sebechir er a ta er a klebesei e te kuk nguu aika kid el derurt el mo er ngii el mo olengeseu er a beluu er a Belau. A tekoi er a minimum wage a kired el 2020, a vision er kid a kired el start er a young, tirka kid el youth, el start er a skuul. Oi, hal basku tir a kmal klou el subject, bu soisar. Oi, a kora di tela el minimum wage, a me a kau a mla rongesii ngkang, e medengelii a ngar er a Belau. Tela el minimum wage a kirel mo er ngii. Ng mo 4 dollar, ng mo 4.50, ng mo 5 dollar. E ngera uchul me ng certain amount a mo. Ngak a dunguu er ngak e Ngirmang ak telkib el kmal ngar er bab, e soak a lsekum a minimum wage el mo er a rengalek el Belau a start er a 8 dollar. Aki, kumes e kak a mla nguu a sengkio er ngkang, me a betok er kemiu el mo soiseb el mo oureor a kiriu el sengkio er ngkang. E dirrek a minimum wage, e Ngirmang a kired el mo, dirrek el mo sisebii er a, el mo dosaod er ngii, kired el mo er ngii a price control er tia el beluu. Le ng diak di sebeched el kuk uase a minimum wage a mo er tia kid, e le ng kede kuk tomellii a siobai. Kuk kemam, ua kemam el chad er a siobai a dirrek el mo omes er sei kid, ng di ngak a kuk dunguu er ngak e ng soak el start er a 8 dollar. 8 dollars to 10 dollars a minimum wage a start er a Belau. Me ng er a hal e kau a remurt el mo er a obis, e a betok er a mekekerei el siobai, a betok er aika el siobai er a Belau a mekekerei el siobai. Tia el chad bo er ngii 8 dollar a ng mad. Aike el mom and pop el kekerei el hotel er kemam, aike el kekerei el stoang me a rua newspaper a mad le ng kemam a diak el sebecham el afford er tiang. I see. Ke mekerang er chelechang e, me ng mo diak kim sengkio er kau le, kau bo aika el business er kemam, tirka el employees er kemam, a rechad, ke mla nguu tia el mo er a chelsel a, ke mekerang e mo meet er tiang, ka mesodaol. Sei a uchul e Ngirmang a kulmuchel el kmo uase, ng kired el kemanget el osenged el mo er tir, e osisiu el taem e ng uldesuall, e dirrek el kired el kausisechakl el mo klou osenged el mo er tir, el mo mesa Belau er a ta el klebesei, el bo lsebechir el sei kid el 8 dollars a de aim er ngii. Le ngak a remember a lak el within a year 2000 or 204. E a obekuk er a Bonica Basilius a mlo remurt el mle kmo uase 5 dollars. They say that's, we almost mla meet er a 10 years ago. E kid tia dengar er a 3.50. I see. I see. Diak, me a kera, me a simple a kerik. E le bo ngka ta er a Congress er a next year el bo llach tiang, meruul er a sel 2021, 2022 ng osechek el mo 8 dollar. Aki mekerang a afford er ngii kemam el kekerei el siobai. Tia el station a, e le ngka el bo leharau er ngii a 8 dollar me tirka el teru el chad. Ngka el chad a broke. A le bo kora ngosuir a odak er a usin el, e le kid el mekekerei el siobai a dirrek el uase government. Kid el kmal klou el government. Ng diak a kuk tax break el mo er a small business. Ngera uldesuem e Kobi el kirel a tax breaks? Kau ko kora mesuub a siobai, ngera ngklel er a PCC? I'm a liberal arts major, so I don't know much about business. But, yeah, I believe that heavy taxation should be towards big companies in Palau, especially foreign investors. So that's my take, but I could be wrong, so forgive me. But I believe we should tax outside people or find some sort of revenue to come into Palau, so that way it can sustain everyone's well-being, and we're able to have a happy page in life. Diak a kumdasu e, Ngiraklou, e ke mla suubii a chimo er ngka el co-host er tiang. Me a kumes ngka, a mo support er kau le ng mle suggest er sei kid el, le se obom, ika bom chad er a Congress, you're gonna be confronted with that. E le aki bom testify el uase tilechang a kmal ungil, ng di obo aki bom klou a me a Salvador, me a kekerei el, ona aika el kekerei el siobai, aki mad. Me a rechedemam me te mad, me te tax break, a kumdasu e kid a, that's the best el solution el ngar er ngii. For example, a lsekum, let's say, a siobai er kemam a 3.50 el uai, ngka el ngalek el oureor er tiang. E jump el mo 8 dollar. E ng belkul a se ngar er ngii sel, el telang, se ng 4.50. 4.50 difference, ng kirel mo increase a budget er a oi a salary er a Sadoi el ua ngka el ngalek. El a sei kid a ta er a, ikal se tax break. Sei kid el amount a mnguu el deduct er ngii er a tax er kau. A tax a sei kid el kombalii. E msa break el a ngar er a 3, 4, 5 years. Me tia el kombalii a sebechel el adjust e grow to, you know, to be able to afford that. A kumdasu el a sei kid a, to me, ak dirrek el mla omdasu er ngii sel tia kid el discussion. That's really, that's another way to relieve a small business. Ng di kid a medengei el uase a omesuub el mla dub, mla ngar er ngii el mla kues er a Belau a se ng a minimum er a Belau, sel dua se ng affordable me a survival, a ngar er a 15,000 er a year. $15,000. Ng di olek er a Jackson Henry a ngiluu, mle study e ki mla er tiang, ng di le a study e te bedil el uasei a lsekum kede me aike el rokui el siukang, me aike el rokui el ngerachel me a chitel a udoud er a family of four, e ke cheldecheduch er a ngar er a 35,000 er a ta el rak a expense er tir. Me a klou, klou le sel debo er sei kid a mengedecheduch el ngar er a $25 an hour. Me ng sei kid a mera el tiang a kmal uldesual, e kmal kirel mekedmokl el tekoi, e kirel ngar er ngii a omesuub. Ak kmal olengit er kau Ngiraklou me kemiu el co-host er kemiu el mla ngar er a obis, el me di mengitakl er ngii, diak el meruul el mer chelechang, kirel meruul, e ng di kirel mo er ngii a omesuub me a ungil teletelel el uase me a llach el mo meruul el mo, bo lungil. Kuk lak derellii a tekoi e bo de ngemuul er ngii el ua tia el tekoi er a housing el di rullii el mo merek e me ngemuul er ngii me ng title el mer chelechang. Ka me de bo er a Kobi, ka mla dillii a chimo er a tekoi el school education. A kumdasu e chelecha tilechai kid a dirrek el kmal, tilechai a kmal klou a ultutelel e ng ka dirk a bo mongalek e di kemam el kmal betok a rengelekam. A sel dorael el mo, me kede omdasu er a rengeleked me a rengeleked a rengeleked. Me a klou a ultutelel a skuul. I mean, that's a key. Dirkak el ko-host er sel debate er a PCC, that's key, a skuul a keys er a klechad me a mo ungil klechad a ureor me a rokui. Kede mekerang er chelechang e ngera sel osengem, as a young man who's still in the system, who's in the leadership in the system of the college. How can we, tell me one, two, three, how can we improve the system or make the system better? Like we see Singapore, we see European countries. I mean, they're up there, you know, in terms of rating or education. Why can't we improve and how we can improve? I'm not sure about long-term improvements, or 'cause you caught me by surprise with this question. Sorry, but I believe that for the time being, or this time now, is that we have to promote the youth or people going out to go to school and come back to help fix the system. Yeah. So, and the only way to do that is to promote scholarships and give out more to the people and, what's this called? See to it that they come back. You make sure that students come back to help Palau. And that's one, personally, that's my primary goal in life, is to go get my school and come back and help. Yes. Kmal ungil. Okay, so let me ask you this. Palau is, I mean, there's so many scholarships in Palau. Yeah. Not only local, from the government, I think it's now 3 million or something. And then there's individual Palauans who give scholarships. Yes. On top of that, there's scholarship from Taiwan, from Australia, New Zealand, US, Japan. I mean, name it, Korea. So there's so much scholarship now. So I think the promotion of scholarship and I think that question is no longer an issue. We have too much. We have a lot. So the issue then is retaining people. You're saying that people who get scholarship going overseas have to come back. Yeah. I think that's a requirement. Yeah, that is. Sign er a, a kora contract. In PNSB. Oh, yeah. So that's done. Yeah. That's already, it's not a problem. So what is the problem of retaining the people? Because you're exactly, you are in a position that if you graduate, you go, and you can come back or not come back. If you're a scholarship, you come back, which is, so it's no problem there. But if you're not on scholarship, then you may not come back, you know. Yeah, but yes, when you do a scholarship, you do have to sign some sort of contract to come back and pay off the debt or work off the debt. But after, we have to see what happens afterwards. You pay, you're done with your end of the deal, and not a lot of, I can't say that. I can't say that not a lot of people stay, but how do I say this? We need, as I said before, we, the youth, or I don't see any progression in the system we're currently in. So I believe that's why people or the youth is leaving and has no intent to come back, even though they're on scholarship. They will come back and work it off, but I believe in the long term, they won't stay indefinitely if there's no progression in the highest level of government. So, tia kmal ungil. Yes, yeah. Kekerei el chad. Ng diak mektelil tekoi er a Belau. Kom mla rongesii a rechad er a Belau el mekekerei el chad a mera el tekoi. Ak dirrek el mla mengedecheduch er a rebetok el mekekerei el chad. E ng kora mo osisiu ngii me aika el lolekoi a Kobi. Ng diak a inspire er tirka el mekekerei el chad el uase, aki ngmai a scholarship e mong, e mei me aki work off aike el kuk end of, aike el mle blsir er tia el scholarship. E merekong e remuul a delengcheklam e kiei er a Belau. Ng diak a inspiration er tir, ng diak aike el kora rulleterir me bo lsemeriar el kiei er tia el beluad. Me ng tia el lolekoi er ngii ngkang a uase, a remekekerei el chad a kora mla mo sorir a telkib el mesa change er tia el status quo el dengar er ngii. Tia el status quo el dengar er ngii a diak el relleterir me bo lsemeriar el kiei er tia el beluad. Me ng, oi, so, me tia el kid a ker. Ngerang a sebechel el meruul er tirka el chad el mo sebechir el kiei. So what can be done to remedy this or to make them want to stay? I mean, it's, you know, fine, we describe this problem. I mean, all the politicians stand up and say this out-migration, there are like 8,000 who migrate since 1994, and predicted by 2020, there's 1,000 to go. So what can be done to keep these people here? Ka mo ouchais a kora teblo. What's your vision? What's your thinking? Ngera kora uldesuem, how can we retain our young people? What can be done to keep us here, basically? Okay. So, one way is to, like you said, promote entrepreneurship, because that's what most people want now, is to be in the private sector. And we don't see a lot of that for locals in Palau, or I don't see that. And I think another good example is to just, you know, promote staying here. Like, the reason why we don't wanna stay here is 'cause our standard or our way of life here is low compared to the rest of the world. So we just wanna see sound jobs for the youth, good education, and good entrepreneurship and promotion to be in the private sector. What about housing? Housing, I don't know much about housing. No, but I mean, do youth need housing? Do they need to have their own house if they would have a job? I don't know if they need to, but I think most people want to. Okay. And that'd be a difficulty in Palau since it's mostly land dispute lately, and I think it'll increase in the future. So that's also a requirement for them to stay. Yeah. If they stay and have a job, they must have a house instead of depending on their parents or renting apartments, right? I mean, isn't that such a basic? So when you come to it, it's two things. It's job and housing. Yep. Because if you don't have to, why do you stay, you know, to struggle? Ka bo Ngiraklou, ko kora bo er tirka el bla el kamdam a kumes er kau. Ngera uldesuem el ko ngka el buik, oi. Ng diak kmal ungil a tekingel a Kobi, ng di se er a kuk dudu ak dirrek el mlo mention er a school. Kede start er a education er a, let's say, level er a Palau High School. Le ng dirrek el ngar er ngii ngike el vocational tech, mechanic, electrician, carpentry, agriculture, aquaculture. Ngike kid a dirrek el mo sebeched el a government, e ngak a mle ngeltengat el mle ngar er a Bureau of Immigration. E sel taem e ak dirrek el millasem el kmo se ng mekerang e a Bureau of Immigration a mo deal with the foreign workers. E a labor me a human resource a mo ngerachel er a rengelekel Belau el osiik a techall er a ureor el obengkel a education me a skuul er a PCC el ua doruul er sel dual el education el kmo se ng di 10th grade, e mla mo sebeched el mera bebil er a course er a PCC. Sei kid a dekora omes er ngii. Me a lechub e ng freshman, why not? Freshman. E sel bo el senior, e se er a kngar er a immigration e te oldurokl er a rebebil er a rengalek el me mesuub a tekoi er a immigration. Me ng kuk sebeched el oldurokl er a rengalek er a mechanic, me a ngka el kuk mo ngka el private, el ua West, me a Ksau Motors, el mesuub a ngklel a dongu, el ng dirrek el, a rengeleked a diak di el sorir el ngar academically. Te dirrek el sorir el kmo se ng mekerang a ki mereched el siik a ureram e kiei er a Belau el mesiou a dengcheklam el mo er tia kid el melekoi er ngii el housing e ngii. Me a lechub e ng dirrek el mo ua radio station, mesuub me ng di tuk aika el mesil, mesuub el operate, e dirrek el mei er a newspaper, mesuub el print a news, e mesuub el meluches, e mesuub el layout, me aikang, aika kid. Me a uchul e Ngirmang, me kmo se ng kired el kmal osenged el mo er tir, e osisiu el taem a dengar er a Kausisechakl, e ngar tia kid el activity er kau el uldesuel. El omes er ngii el kmo se ng mekerang a de mesa Belau er a ta er a klebesei el ngeleked a di kiei er a Belau. Le tia el siukang er kid a kired el melisiich er ngii, le ng oumesingd er tirka el merael a kmo se aki chemiis er a siukang. E a lechub e ng diak, tirkang a chemiis el osiik a opportunity. Le ng diak a opportunity el kid el ngar er a Belau a remuul el mo er a rengeleked. Sei kid a kired el omes er ngii. Ng uldesuel el tekoi. Diak me bo kuk teloid aike el dilu. Kobi, ng dirrek el kmal meklou a ultutelel e Usin aike el dilu le ngka mlo mas aike el kldei. Ng uase ng diak di el skuul, ng dirrek el tirka el mekekerei el chad. A tirka kot el mellomes a rengrir a remekekerei el chad er chelechang e le te mes a rokui er a beluulechad el meliuekl. Me te mesterir el uase a tia el teletelel a delengchekled er Belau a diak el ua level er a delengchokl er a beluulechad el meliuekl el bla loes el tir oureng el uase te mekerang e sebechir el kuk di tir el chad er a siobai er tir. E te mekerang e mo er ngii aike kid el techall er Belau el sebechir el mo part er a private sector. Sebechir el mo part er a diak di el bekiis a ngalek el uase, o, e ak kmal mo nguu a skulek er a PCC me ak mekerang e mo Minister of Finance, ak mekerang. Tirka sorir el uase ak mekerang e mo rullii a klengar er ngak. El mo kuk entrepreneur, mo chad er a small business, mo er ngii a techellir el kuk sel decherir a lenguu el mo dolemii er Belau, me ng mo sebechir el ngar er ngii a ududir el losuk er ngii el mekedechor a blirir el mo oungalek e mekerang el. E tia kid a diak a obis er a government, a lechub e program el kuk kal kirir tia kid el mo chad el mo suir, msa udoud, tela loan, me a mekerang e channel er ngii el mo er a ngera el ureor. Uaisei. Sei kid a kmal struggle er ngii. Kom orrenges el kemiu a ngar er a obis er chelecha el sils me tirka el dirk sorir el mo er a obis. Tia kid a, in a nutshell a ke mla hit er a point. Tia kid a point, you know. Le ng diak a, chelecha el sils ka di mnguu ka e Kobi. Ka bekiis el mo siik, soam el mo business mo siik, se ng sebechem el metik er a, el se ng osukang er a, me a loan, even a private, me a loan mo er a ngera el business, e ngera el business a doable. E ungil sebechel ikal mo soiseb er ngii, e rullii a, me a set a books er kau, e hire a rechad, e nguu a loan el ngar er ngii a interest er ngii, me a lechub e ng chad a kuk advance a udoud, me a lechub e ke solicit a share a rechad el harau, ng diak. Me ng, a uchul me ng mera el, kede di melekoi, di melekoi, ng di, let's face it, tia kid a kot el klou, ng di el failure er a rechad el olab a ngerachel er chelecha el sils el address el mesa tia kid e kudmeklii. O, le ng diak sebeched el kuk di uase tia kid a kedelal a 5 million. E lak donguu sel mo obis el ngii a osisechakl er tirka el mekekerei el chad el uase mekera omanage a udoud. E mekera om start a siobai. E el kora ngar er ngii a mentorship el a private sector a, kemam a chad er a chamber el dirrek el kmal willing el help el mentor er a mekekerei el chad. E ngera a siobai el sebechel el soiseb a udoud er ngii, income, le ng aika dirrek el your omesuub er a kmal mesuub tia el society me aika, me a lechub e ng di ngak el suub er ngera el siobai a ungil sebechel, sel soiseb a udoud er kuk bo er a siobai el diak el sebechel e ke di start e tsuburer. Ngka el chad el start tia, se, okay, tia kid a teletael, me ak mekerang er chelechang e, o, e mo start er a siobai, kuk kekerei el chad. E kau e Ngiraklau me ngak kid a mla mo 50. Kid a medengei el uase se er a domuchel er a siobai, e kede merael, e aki kmal meringel, e ng kired el mo meduch a rengud el dirrek a remekekerei el chad me mrenges. Ng kiriu el mo meduch a rengmiu e diak komesaik, e di tutau komekiis. Kom omekokl. Le ng sel generation er kemam, kmal diak a techall, te di kmo er kid tirka kid el ngar er a bab el chad el uase, ke ngelekel techang, kom ko, e a ngar er a skuul e kom rua techang. A kuk ngeltengat tirke el chad er a blirir a mla set a foundation me te kuk di mei el mo carry on. Ng di ua ikemam el ulemuchel from nothing. E chebuul a rechad er a blimam. E chebuul a rechad er a blimam. Imagine er sel challenge er kemam. Sel lmuut el mle meringel er a challenge er kemiu er chelechang. Me ng kiriu el dirrek el mo meduch a rengmiu. Ng dimlak kudengei el uase ke mla mo kim a rekim kau me Ngiraklo. Ia, ng di ula. E le Ngiraklo er a ta er a klebesei el 4, 5 months ago. Aki ngar er a chimo el restaurant e kumes er ngii el mei a deal er a side. Me a kuk ungil mo merek me ak ua, e rak a ua ngerang. Ng uase udelei. Me a lungil ng mo diak ngar er a government, ng mo er a private sector. Me ng mla mo er ngii a ududek, me a olek, olek. Alii, ka kmal mo lmuut, kmal mo klou, mo diak sebeched. Oi, ng di ng merang, e. I mean, ka mo sangkal mla rorut a ureor, e mla leitor, e mla ikal mo, e mla decide el mo. Oi, ka, di ngar er ngii a connection er ngii, me a kuk a family, e di se ngii sebechel ikal remur. E ua ikal er chelechang a omstart, e. Ng locha me a start a Ngchesar, te mle me a le ng ngosukau me aika el kora, o siam. Okay, kmal mesaul e, Kobi, I mean, this, you know, it's good to hear it, you know. Yeah. I would also like to say it is because of your challenges in the past generation is that you make us who we are today, and you taught us a lot, and I say thank you for that. Yeah. Kmal mesaul. Kmal mesaul. Me aki kmal open el mentor er a remekekerei el chad el sorir el ousiobai. E dirrek el soak el oldubech er tirke el tir a kohosia el remurt el medengei el uase ng ua ngera urerel a private sector. Le ng diak el sebechel tia el Belau el continue el di government a kot el klou el employer. E a remekekerei el chad el di el ngar er a skuul aspire el mo minister, te ngar er isei, te ngar er isei, di ngar er a bab a title er tir, kid a soad el omes a rechad el tir a oureor, oureor el meruul er a Belau el mo ungil. Diak, ak kumes e ng tiang a kmal ngar er a bab el uldesuel el tekoi el kumdasu e kede a dmu er ngii el mo klebesei, diak el sebeched el smodii, me a taem a dikea mechei el kuk te bo er a next. Ng ngar er ngii a kmal ta er a klou el tekoi el dilubech er a Belau el dirrek el dirkak kisang el duubech er aika el merekong el sengkio. Sel cheldecheduch el mla er ngii er a PCC Forum er sel ongeru el ureor er a kebesengei er tirka el teua el kohosia. Me sel mla er ngii er a Palau High School er a tutau er a terung me a kuk Wednesday er a tutau er a teru er tirka el kohosia. Me ng tiang a kmal klou a ultutelel e ng diak el ngerang. Ng mla ngar er ngii a debate, e Ngiraklo er a kohosia er a Ngeramong. Ng di tia uchul me ng kuk ileakl el kmal cheroid, e a start. Me a campaign er a Belau, actually, mle start er sel announce er a ongetiu el buil, last el ongetiu el buil, tia el mlo merek el ongetiu el buil a Johnson me a Allen. E a Surangel a kmal di mla start. E a Arnold a kuk kot el buil. Ko el ta el taem er a reksi er a Belau er a sengkio el ngak a involve er ngii, le ngak a mla ngar er ngii a kot el mo omuchel a sengkio er a ungil a Republic el mei er chelechang. El uaisei el kmal di cheroid e ng du. Me ng Ng kmal ungil e ng dirrek el mesterir a techall a rechad el mo tobed a uldesuir, e kmal mo medengelterir tirka el mo remurt el mo er a obis el ua ika Ngiraklou. Me ng mo medengei me sel dolilt er a rechad, e ng mo sebeched el mera el melilt er a rechad el ultuil er a ikel a tekoi el lolekoi, me a tekoi el mla ledung, me a ungil tekoi el uasei ng mera el tekoi a lolekoi, me ng mo taut el mo sumechokl a ikal mondai er kid er chelecha el sils. Me a mondai er kid el mera el mei, me ng ungil techall. A di ua e kuk ng tir er chelechang, ng kuk kmal di cheroid e ng rullii a politics, soiseb er a rokui el ureor, me a rechad a ngar er a obis e politics a mla sengkio el mekull. E a rechad el ngar er a obis e remurt a mo olab a obis er tir el oudonguu e mla sengkio, me kuk mo mekngit tirke el chad el ngar er a obis. Me sei kid a chimo el tekoi el mo kerekikl er ngii, ng kired el reform er tia el sengkio er kid el mo diak el uaisei. Ng di a ta er a dirrek el ungil a mo ungil a keizai el mo betok a udoud er, le ng a rua Ngiraklou a mo merael el merous a udoud, me a lechub e te meruul a party, e meruul a ikang, a lechub e te primary, osiik a urerir a rebuik er ngii el ua el diak a urerir, me te kuk mo er ngii a urerir. Ng kuk ngar er ngii a, Ng di mla remenges me koi tir el mei a ikelesia. O, me klou a bla lerellii, me kemam e di debo er sel cheldecheduch el mla er ngii se, mla er ngii er a ongeru el ureor er a PCC a se diak el debate. Ng tekoi er a Merikel a debate se lsekum ke mo teru el chad a mo toketok er a uldasu el Introduction. Forum, o, forum. A forum el tekoi er a Merikel a ng cheldecheduch ke mong e forum ke ocholt a uldasu. Sei kid a mla er ngii e de president er a PCC, Doctor Tellei, a mera el educator, me kumes er ngii, e remuul a di mlo kuk, remuul a eai el seng el ker, el kmal mesterir tirka el metekokl el chad me te mlo mesaod er tir, mesterir a eru el bung, me te telkib el kumes er tir, ngar er ngii a bebil er tir el mengedecheduch e ngii a kmard a sel light me ng tia kid. Kau e Irene a mla er sei, e dirk mla er a Gilgil High School, e merekong e ka di lengchokl er sel urrenges, e riruul a kuleker er a 10 el ngalek el mla er sei, mekekerei el chad. Mekekerei el chad, ngera uldesuiu er a techang el mlo mesisiich er tial. Ng techang el ngiluu a kot me a ongerung me a ongedei, a btois el chad a dilu el uasei ng techang. Ng di tirka di ten, a sample er a margin of error a locha, you know, kumdasu el ngar er a 15%, 20% e ng diak el sal kmal. Se dosem fully represent er a rengalek er a PCC el rokui me a lechub e te ngalek er a skuul. Ng di anyway, ng di represent er a uldasu. Uldesuir a rechad er a uriul er a lomes er tirkang, e rrenges er tir. Me ka di mkua meskid el se ng ngar er ngii ikel topics me a lechub e ng ikel tekoi el ulsaod, ikel question. Doctor Tellei a ngilai el midok el mo er tir. Ngera bebil er a ikel question? Aike el ungil ker el uleker a Doctor Tellei. Le ng ikei kid a ikel mera el major el uldesuel el tekoi er a Belau. E ngke uleker a ikel tekoi er a economy. Mekerang e kede develop e improve er tia el economy. Me a tekoi er a climate change. Me a dirrek el tekoi er a, ke dirrek el mla er sei, e Ngirmang. A coronavirus. A coronavirus, medical, me a tekoi er a education. Ng mle eight, ng mle eight me ak milluches a note el er ngii el bla absorb. Ng di se er a bo lemerek tia kid el forum, e ak mle pick er a di random el students. At least te 10, el uase ka a kora di nguu sel first el uase, el kuker er tir, me ak uase ke ousbech er a number el 1, me a number el 0. A 1 a oi, e a 0 diak. Sel kerir tia kid el ker, e ak telia ngklel a candidate, e ngera sel number el ngii a meder er a bdelum. Sel instinct er kau a dulii. Oi, e aike el ker el bla kuker er tir a kmal mle mereched, le mekekerei el chad, el chad dirrek el kmal mereched a bdelir. Te di, ng di mle soak sel first impression. Ng dimlak el kuker el uase kau a chedal techang, me a dimlak el kirek el bother with that el uase tirka te chedal, te keskelel, te medengei. E dimlak mo ker el uase ng ungil a uldesuir er a mondai, te mle ungil mengedecheduch, ungil a bilir, te mle ngar er a, ng dimlak. Dimlak, e. Ak di uleker el uase, el a sel telia ngklel a candidate, te mle ua ngerang a delivery er a tia el tekingel. Me ngera longedecheduch, ua ngera longedecheduch. E oker el uase, ng oi, a 1, a oi, ng ungil, a lechub e ng diak. Ng ungil me a lechub e ng diak. Oi, ng diak. Me a delivery er a teletelel a candidate er se er a le present. Ng mle ua ngerang, e a clarity er ngii ng mle ua ngerang, ng mle bleketakl. E omomes er ngka el candidate, ng kora sebechem el trust a ikel lolekoi, kora oumera aike el lolekoi, omomdasu e ng honest, melekoi a klemerang, omomdasu e ng kora ngar er eou a rengul, sincere, omomdasu e ng beot er a rechad a oumera er ngii, believability. E mle ua ngera teletelel ngka el candidate el with the audience. Oh, I see. O, mle connect el mei er a audience, el contact er ngii, eye contact, ng lechub e ng mle shake a chimo er a rechad, a lechub a rechad. E a last sel uase facts. Sel kmal mle soal a Ngirmang el rongesii a soal uase tirka te milekoi facts a lechub e ng diak. Klemerang me a lechub e ng diak. O. E a le a PCC student tirka ngalek er a skuul, me tirka a research a internet, me te meduch el di ngar er a dengua er tir e mes a rokui, me te sebechir el tell. E ng di dirrek el sel kuk denguu er a ikel ua history er a Belau er a lomuchel el mei er chelechang. E ng dirrek el a diak el sal kmal medengei, me te kuk kmal di nguu sel first el impression er tir. Me sel tekoi er a facts a diak dodengei el uase te kmal medengei a lechub e te di oi ng diak e. Me chelechang, tirka el 10 el students a blo ktelii a ngklel a candidate, e kmu ikei kid el category, e te meskak a oi ng diak, 1 or 0, 1 or 0. E aki tabulate e mlo tuobed, e a ikel result er ngii a mlo omolt el kora kmal mlo mechas a renguk er ngii el dirrek. Le le tirka kmal di PCC students, diak el meklou el chad me a klengalek. Te di ua klungel ngka el kobi. Te ua meklungel ngkang. E a tirke el kmal mle top el mlo omolt el blo observe e record er tir, a ledilu a Allen me a Johnson, tirke el kmal kora bleketakl e ungil mengedecheduch. E mera el tekoi, tirke el mera el kora, me tirke kid a kora kmal name er tir, e ng mo Surangel Whipps, e ng mlo Arnold. Te kora mlo uase Arnold a mlo telkib el kora kmal defend er a government. Sei kid a kuk di mle uase ng kora mlo. E merekong e te kora dirrek el mlo, me ak mlo observe aika el result er tir, e mocha omes el uase tirkang a ngera uldesuir el mekekerei el chad. E a kumes er tir e te kmal pro private sector. Tirka kmal osiik er a next el mengetakl er Belau el ngii a sebechel nguu tia el Belau el economy er Belau el mo ungil, bo el ngar er ngii a techall el mer tir el mekekerei el chad el mo sorir el kiei er Belau. Aika kuleker el tekoi er a ngera, a lechub e ng llechukl el check mark. Ng llechukl el check mark. O, te mle check mark aika? A te di milskak a tabulation el number el oi ng diak, oi ng diak, oi ng diak, e aki collect. Me se mo sel numbering system el ousbech er ngii, e ng techa kot el ngar er a bab e telang, kam, e sa tia el list er kau kumes e ke mla remuul a. O, e a domes er a remekekerei el chad el tir a demographics er tir el chad el sengkio, el 18 to 35, e a remekekerei el chad a kmal mle top er tir, a Allen me a Johnson, me a Surangel, e ng mo Arnold. Ng di tia ngka uked, ngka kero, one, two, three. Total er tir. Ng kora one, two, three, ng di ng diak el sal cheroid a delongelir. O, ng di mlo klou el kmal chemolt sel aike el tekoi er a kora economy el ulsaod, aike kid a kmal blo a remekekerei el chad a. Me ng ak dirrek el kora silubii, ak silubii er tiang, a uase a remekekerei el chad a, el taem er Belau me lomes a rengrir, tirka omes a bek el beluu. E omes el uase a coronavirus a mla sebechel affect aika el stock market er a beluulechad. Me tirka menguiu, tirka menguiu e mellomes a rengrir me te omes, e sei kid el concern el COVID el uase ng kmal sorir el mo er ngii a ungil techall el ngar er a Belau el sebechir el mo part er a orretel tia el economy er a Belau. A kot el klou a ultutelel. Kmal sei a kid a rechad er a Belau doluluuch el kirir a remekekerei el chad. Tir a ng diak di el sengkio, tirka a kuk oba Belau el mo er medad er a ta er a taem. Kmal interesting, e Kobi me a Ngiraklou, tirka el chad a, tirka el teuang. A sebeched el uase tirka mle top student er a class er tir. Ikel ak mla check er a ikel skuul el bla er ngii, tirka di mle top student. Me ng belkul a se for the first time er a history er kid, e a rekohosia el mo er a president er kid a top student. E uaisei, a ikel most leaders er a beluu a top er a class er tir. Di mekekerei el domes er tir, le leaders a di mekekerei te emerge. O, me ng kid a kmal ngeltengat er a Belau, tirka el diak di mle top er a class er tir, te mla hold a betok el obis er a buai, tirka di mla senators el rokui. E a tang a vice president, a tang a mla president, o, me ng a tang a multi-millionaire el chad er a Olbiil, e mla ngar er a Olbiil, el top vote getter, me a tang a mla senator, e delegate, e businessman, e ikel kmal interesting, kede kmal mo ungil orrenges a ikel lolekoi. E dirrek el mo ker er tir. Question e kumes e ng dirrek el kmal berriid, kmal betok a issue, a le ike eight el issues. E ng ngar er ngii a betok el ua tekoi er a drugs, me a betok el tekoi el dirrek el dimlak el siseb er tia el. Me ng kired er chelecha el ask er tir el rokui me te address aika el ika serious problems. A kumdasu e kemam me keteketang el chad e Ngiraklou a mla observe er a Belau. Tia a most el, kumdasu e ng kot el taem el kmal ungil besud er chelecha tia el, kede kot el ungil besud er a chelsel a klengar er a Belau er a irechar a rukdemled el mei. E ng di ng dirrek kede face a kmal betok el di se el challenge. Aike el kede ngar er a metengel a rael el de turn left e kede sebeched el soiseb er a chereor el kmal metemall, me a right e kede mo ungil. Me ng kmal kirel klou a ultutelel tia el sengkio. E kau a mla declare el tobedii a ngklem el mo kohosia, e mla rongesii ngka el ngeasek el chad, e mla rongesii ngka el ta el cheldecheduch, ka mo ouchais er ngak el uasei, ngera uchul me a rechad er a Belau a kirir el sengkio er kau. Me ng diak a taem a dikea, me kede mo, ka di kbeskau, ngera ikel kot el meklou el edei el tekoi el kau a lsekum ke mengilt el mong, e ke mo oureor el kirel, le ng kirel meklou a ultutelel, kirel a klengar er kid, rullii a klengar er kid, el uriul er a 4 el rak el ngar er a obis, e ng sebeched el omes a klengar er a Belau, kid el kuk mla mo ungil er se omsiseb. Ka beskak. Sulang e Mister Ngirmang, a kldei a already kede mla discuss er tia el tebel. Di kot e ng kmal kirel mo kemanget el osenged er a youth. E a youth er chelechang a outheme er sel environment action. E tia a ulukel a klengar, me ng kired el lmuut el mo mesisiich, sei a number 2 er ngak, el se kired el lmuut el mesisiich er tia el environment, el dirrek el diak di de kuk uaseng a environment a omuchel er a blai. E a daob a demad, e a beluu a delad. Sei a lukel a klengar. E dirrek el kired el kmal mengal mo melisiich er a siukang er kid, le tia el siukang er kid a tia a ochotid a rechad er a Belau. Kmal kired el melemolem el osisiu el taem, e a siobai a kmal kired el melisiich er a siobai, el olengeseu er a siobai el kirir a rechad er a Belau. Le tia kid el virus el merael mei, kede mla mo kmal chesuar el kmo sei a siobai a dirrek el kede omes el kmo sei ng mekerang e sel kulekoi er ngii er a kot el kmo sei kede mo omes er a price control. Diak di el bo lengar er ngii a ua ngika kid el bo lengasech a cheral a klalo el mo kuk mo techerbesir a rechad el mo diak el sebeched el, me ak bo klengeltengat e kbong. E tia kid el ngii kid el kldei el mla domasech er tia el a mo di merang el kmo sei ak mekerang e proceed el mo olengeseu er a rechad er a Belau a tekoi er a ureor me a tekoi er a siobai. Okay. E sei kid a. E sel tekoi er a ureor e kede medengei el kmo sei ng a statistics el tilobed er a ureor er a Belau a kmo sei a rechad er a ngodech el beluu a 6,000 plus, e kid el chad er a Belau a 5,000 plus. Me ng mekerang e kede help er ngii el kuk nguu sei kid el kuk bai a chad er a Belau a mo 6,000 plus, e a chad er a ngodech el beluu a mereu el kuk di, e sei kid a bo dousbech er ngii el kmo sei kede mekerang e smisichii a labor force toward er a rengeleked el merael mei. Ia, me mesulang er a kerim. Okay. Era, e ng di kid a taem le ka, el ak bo kuk medengei el bo kuker er aika el edei el tekoi el ngar tia el lmuut el nguu a ta el sikang, me a le di bo kuker, e mo omdasu, e bo answer a next time. Ia, Irene a kumes e ng classmate er ngak el mo meskak a techall er a ta er a taem. Ng di ka mes a kot a environment er a Belau a kldmokl. Ng kora kmal kldmokl a environment er a Belau. Me ngera mo er a Olbiil er a Kelulau, e ngera ngosuir e tia a priority er a taem e mla nguu a environment el mo kot er a bek el tekoi, me a kumdasu a environment a kldmokl, e kmal ungil merael, me a diak a beches el ureor el mo rullii el oeak a llach el rullii el mo ungil. Anyway, kumdasu sei kid, ongeru. A mo er a tekoi er a ureor. Ngera ke mo rullii el omdois er a ureor el mo er a rechad er a Belau el rullii a ureor el mo ungil. E sel ongedei er kau ng tekoi er a ngerang, skuul, kau kuk di el se skuul. O, e le ak mekerang e rullii a skuul el mo ungil er chelechang. Chelecha el sils, chelecha el a skuul er a Belau a merael chisel chelecha el ungil er a Belau. Di kuk se ke medengei, ng diak, di skuul er a Belau, a chelsel a Micronesia kede top me a beside er a Guam, ng diak kudengei el se kede meet er a kid me a Guam a mo top sud, ng diak. Ng di ungil merael, ak di mle aika el kel meskau, me ko omdasu. Kmal di kedeb. Di kedeb. A kede medengei el kmo se environment a kdilu el kmo se ng start er a blai. Me kede, kid tia el kmal issue er kid er a Belau a housing. Ng mekerang a de mereched el remuul a blil a rengeleked me te mo sebechir el ileakl e omechell e kid a kot el mla mo mekesai. Ng sei kid a osisiu el taem a food security. Ua ngak el kmal mla mo ungil a size er ngak. A di mengai a size. Ng kired el mo melisiich er a food security el toward er a omengai a size. Ngak a kot el oldubech er tia el bul. Tia el bul el mla torengii a kele omengai el ngikel, a dirrek kot el mla rullii a klengar er a rechad el mla mo, a klengar er kid a mle 60, e a chad a mla mo 70. Dimlak mdelii a housing el part er a issue er kau me a food security, e lak mla sisebei me ng duch er kau, me kau, ngera sel medechel? A sel medechel a education, ak kmal oumerang el kmo kua se bo de sebeched el ngesuir a PCC, ng kid a olek er a COVID el ngar tiang el dirrek el obengkek, bo derellii el mo 4-year college, el bo er a university. Sei kid a. Okay, ng diak, dirrek el mla sisebei, e kmal meduch, me sei kid e kemiu el chad er a Ngiwal e ng di sel kuk, sel mechut el skuul er a Ngiwal, se ngera me ng olibesong el uaisei el kmal kikiongel el ngar er a se, e mla mo tela el rak el cheloit e kuk diak a ureor el mo er ngii, e bo msenator, e ngar er ngii a ureor el bo mrellii el kirel sei, ng diak. Anyway, sei kid a di meskau sei kid, ng di ka kmal meduch, ke mla ngoikid el, e kuk soiseb er a klou el uldesuem. Di. Kede mo. Ngak a real estate, e ngar er a kele investor. Ng kired el omes a ua ikakid el ngar er a leadership er a Ngiwal a mo omes er sel skuul. E meltii el dirrek el mo er tia kid el tekoi er a housing. E a le taem e ng ngar er ngii ngike el di kora teletelel a container, e assessment a bebul. Me kede di kmeed a bebul e merekong e ng tuobed a six el blai. Apartment er a mekekerei. Mekekerei el chad. Mengit el dolekoi ng di ua a skuul ng chesal cheloit el mer chelechang. Ng di kuk el eko er kau a se, e ngera me ng dimlak a ngera el mrellii el mer chelechang, e lak ousbech er ngii el dongu er kau el uasei ko bo kosbech el merullii. Oi, me lak a ngera, ka mla leadership er a Ngiwal e dimlak a meruul, me lak sel kbo el kuk a kuk a kuk el uasei, ngka el olek ng kuk obekid el mle sebechek. Ng di, anyway, kmal mesaul, e kumes e clear a uldesuem el bleketakl. Bo mo oureor el kirel e Kobi, me meskau a ta el kuk bo mdu closing. Kuk a chedam el kuk mo ulebongel, oi. First of all, I just want to say thank you for having me here, and I wish the best of luck to all of the candidates running in this year's election, the presidential, vice president, and along with the entire Congress. I wish them the best of luck. And to the youth, I thank you, and sorry for, without your consent, I said I represent the youth. I do hope that I have some backup from the youth, and I will continue not just to help the students of PCC, but all the students in Palau for a better future. Yeah. Me ng mesaul a Kobi, ng mera el, it's, ngii a kuk mle techall el mei, e kongei el mei, me ng alta ng ngar er ngii a re youth el kuk uase diak mrepresent er tir, ng di kemam a mereng a sulem el mlo sebechem el mei, e kuk meskemam a sesei el uldesuir a remekekerei el chad. Me tirka el sel lolekoi er ngii a mera el uase tirka el rokui el candidates a mera el di ungil chad el rokui. A remo president, me a remo vice, me a remo senators, me a le kede dousbech er a rungil leadership er Belau. Me ak kmal mereng a sulem el mlo sebechem el mei, e dirrek el ak encourage er a remekekerei el chad er Belau e Ngirmang el uase, el chelecha el mei el sengkio, lak bo msengkio, le ke chedal techang, a lechub e ng techa milskau a smart card, ng ngetel a udoud, ng ngerang klel. Mo luluuch, e bo er a blim e di bo lekau el tang. El ua a prophet Daniel el mo er a chelsel a ruum er ngii, e kmal bo mungil meluluuch el uase Rubak, ng techa ngike el kirek el mo bo kuluches er ngii el mo er tirka el mo merreder er Belau. Le Belau er chelecha el taem a kot el ngar er a borderline. E chelecha el sengkio, e kid a mo medengei el uase tia el Belau ng tuchelbakl a lechub e ng ngmasech. E a remekekerei el chad a sorir el kiei er Belau, me ak kmal olengit el uase kom mo meluluuch, e mo sengkio el diak moba uaseng, ng chad a milskau a udoud, a lechub e ke chedal techang, ng angkong anting mekerang. Di bo lekau el ousbech er tia el uldesuem el Dios a milskau, e bo moluches el mo sengkio el uase Te ngike el kuk mo next el Dios a sorir a lebo er aika el deruchall. Le Belau er chelechang a kmal ngar sel taem el lebo lungil, e a rengeleked a lmuut el obult el mei me te kiei er Belau, mo sorir el kiei er Belau, me kid el mla lmuut el obult el mei el ua ngak a mo melemolem el ngar tia kuk diak bo lsoak el chemiis el mo er, me tirke el kuk chuodel a mo ngar er ngii a techellir el kuk mo odengchokl e olengull er a ta er a taem, e merit me aike el klungiolel a meringel el mle urerir. Me kom kmal mesaul el rokui, e aike ureng er kemiu er a kuk ungil weekend er chelecha el Youth Day weekend, e happy Youth Day el mo er tir el rokui. Me a dal uaisei, kede mo mesimer me di bo de delei sel kot el klou el uldesual el tekoi er a beluu er a Belau er chelecha el sils. E dirrek el mo merael, aika el merael mei el buil me a rak. Tia kid el ngar er ngii el chetau el merael mei el domes er ngii el coronavirus. Ng diak di el kid, ng beluulechad el rokir, me ng kired el kuk taut a uldesued er ngii, me a Ngiraklou, me kemiu el meteklel Belau, ng kired el otobed a uldesued el mo di tia el mo ungil, el uase kede mekerang a kudmeklid. Me tia el chetau sel lemei e ng diak bo dedekimes. Ngera, kede mekerang e siik a deluus, el bo dodeluus er ngii, el mo diak el sebeched el, le tiang a do or die situation. Kede mad er ngii me a lechub e ng diak, e kid a kmal mekesai tia el lemei er kid e kede nguemed. Me ng kede kmal kired el mengedmokl el kirel, e sel bo kmal betok a tekoi el mla soiseb er a Facebook me aike el rokui el news er a beluulechad me kid er a Belau me ng di el kakoeak a betok el uldasu. Engdi kired el otobed a uldesued er ngii, e kired el remuul aike el ngerecheled el kuk chad er a Belau, el citizen, el ta el chad, el mo kirel a osemecheklel tia el tekoi, el mo er el kired el rokui. Me kede mereng a sulel a tirke el chad er a hospital, a minister me a rechedal, me a vice president el chairman er a emergency committee, me a president, me a rokui el mengetekled el ikel osiik el meringel a bderir el dodengei el kirel tiang. Me ng a di klou a ultutelel el tekoi a se kede mo ungil el omdasu er ngii, e otobed a ungil el uldesued, e meluluuch el ua ikel lolekoi a Irene. E kid a rechad er a Belau a mellomes el chad. Kid a rechad er a Belau e meduch el chad. Kid a rechad er a Belau a sebeched el siik a osemecheklel tiang. Me ng kede mla mo omuchel el oureor er ngii, me kede meluluuch, e olengit e ng di kot e ng kired el ngar er ngii a terellii el mo kudmeklii a kid me a rengeleked, me a tia el beluad me ng diak de metemall er tiang. Me ng di mo er sei kid e merekong e kluut el mereng a suliu, e merekong e kureng er a ungil sils er a redil. Me a mla mo merek me a rengeasek er kid el mera el mei, e kom kmal mo mesaul el obengked er chelecha el taem. Hale di kultur ke Ngirmang e dirrek el kuchais er tia kmal ungil chais el mo er a diak di el mekekerei el chad, a rebek el chad er a Belau a next week, e a ngar er a Ngarachamayong Cultural Center a mo ngar er ngii a program er sel dung camp meeting. E ng omuchel er a ongedei el ureor el mo Sabadong, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. E 7 o'clock er a bek el kebesengei. Me tia kora meeting el kora kuk oleked er kid el uase, el chelecha el taem er a coronavirus me aika el betok el ngera el ngar er ngii er a beluulechad. Kede mekerang e nguu a Dios el ngii a mo kot er a klengar er kid. Me ak di ouchais er kemiu el uase te kmal open el ngii di el chad a sebechir el mong, le ng kmal mo ungil a program el kuk el ak medengei er a tirka el ngalek el ngar er a high school, e el ngar er ngii aika kid, e a rechad er a blik a se, morael el mo me msuub, ak mo ngerang, me ak mong. Me ng mera el mle ngosukak er a klengar er ngak. I hope a kobi mong e kuk ouchais er a remekekerei el chad el mo, el sorir e bo el stop by. A dang e? Okay. Me a dal uaisei, kom kmal mesaul. Okay, sulang. Happy Youth Day. Happy Youth Day.